natural laeng ti panagbidot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti taong agbidot wenno agbasol man, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulen na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaunggan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Mabisinak una yan. Pangalak nga tay ti kanak. Jakon ammo ti papanak. Maulawak pa'y kitin. Napanak iti ayan dagiti adu at tao. Padasag ti agpalama. Bareng no adda ti mang tadi ti kanak. Mabisinak nga minununay. Di ta abanda ti papanak. Ma'am, ikanda kumay ti gatang ko iti kanak. Uray barya laeng. Di ka malagsaray ti dalan ko. Ha? Nagdungrit ka. Makapadurman ka. Sige nga rod, ma'am. Agyaman naklaengan. Naguyong butan da dya pakot. Dinto tamadlaw nga at mabalin na. Sa dino nga tanti papanak. Asino ti pagdawatak iti makan. Binong, rumorta, isaganam di kotse. Papananta ka di, ma'am. Mapantay di sentro, tadagatangag. Kanadamapan ko bisitaan abay sa kadagiti scholar ko na ospital. Kaasimot. Sige, ma'am. Mabiit laang. Urayan naklabiitan ijerwar, tagpalasak. Ariklado, ma'am. Kumusta di scholar yo asinarungkaran yo, ma'am? Nasayaatan ti kasasaad na. Naimbag ka nung arod ta na itaray adagos iji ospital. Iso nasigod mo't tinarik nana. Talagaan nagsayaat kayo, ma'am. Da kayo lang arodan ti mang papaadal. Da kayo pa'y tinagastos ito ospital para itipan nakapaagas na. Iso nga ro da siyak timang papaadal, ta saan nakabailan dagiti dadakkel na pagadalan. Di nakarkaron adi nakabailan na paagasan. Sa bagay matkit di, ma'am. Iso nga rod naggasatak nga agpapaay kada kayaw gapo iti kinaimbagyaw. Basta nasaya at kalakit di, apay kumasa anak mat nga agbalin nasaya at kan ka. Ma'am. Isardang mo tilugan. Apay ka day, ma'am? Jay ubing nga na idiigit ti kalsada. Natumba. Ha? Mabit laang takitaag. Labas-labasan laang na dagiti tao iti ayan na natumba. Neneng, agring ka. Ma'am, awan ti puot na. Panagkunakat awan kadwana. Agpalpala malakit ida itoy. Bagkatamon binong. Ha? Ipantay di ospital. Kaasimot na ito'y nga ubing. Un, ma'am. Darasem. Ikaray tayo di ospital. Ma'am, kumustan ti ubing nga inyag ta dito ospital? Nasayaat ka nun ti kasasaad na, sigun iti doktor. Ay nasayaat mat no kasta, ma'am. Amangan no igamot ti sindikato da nga ubing, ma'am. May ramraman kayo lang iti madi nga aramid no bilang. Awanan ti bibiyang ko, nga uray pa'y asino da nga ubing. Tinapatag kat na agasan. Ma'am? Kasimot, kung ati doktor asaan anang nangan,
Iso anapu ka umot tipuot na. Ha? Maasya na kunay kankwana. Narigat samot ti saan amangan itinumano apan nangan. Kanawan pa iti masnop apag naadan na. Iso ang nagwalang-walang laangan iti kalkalsada. Kumusta ti Riknam, Neneng? Mayat mutten, ma'am. Anya tinagan mo? Raven, ma'am. Nagpintas mo't ang tinagan mo, Raven? Agyamanak, ma'am. Da kayo ka diti ng tulong kanyak. Wen, nakita da ka na tumba iti igit ti kalsada. Iso nga inyag da ka diti ospital. Agyamanak unay, ma'am. Nakasaysayat kayo unay. Siguro, baknang kayo. Iso nga inyagdak diti ospital. Ha? Agyaman akunay kada kayo. Kunak no amin na baknang kat na uyong. Ngamsan mo't kayam. Iso nga agyaman akunay kada kayo. Awan anyaman na. Pakaragsakak launay timang tulungan ka. Nalagaan na iti barukong ko tunggal adda matulung ak asabali a tao. Ma'am, Anya nga min tinapasamakan ka. Ayan dagiti dadakkel mo. Apay nga awan ti kadwam. agmay sa laangan, ma'am. Natay mo't tinak. Idinto ta sa anak mo't akay kaya tinagbalin nga asawa ti inak. Isu pinanggap nak nga ilako. Anya? Isu nagtalawag iji ayan mi. Diyak kayat nga ilako nak tiag syuman kanyak. Raven. Siguro, no si bibiyag pa'y day dinanang ko. Di na itulok nga ilako nak ti asawa na. Nagpintas ka nga ubing. Madlaw nga haada na ilaw ka sa bali apulim. Kasta ti ko na ni nanang ko. Sa bali ti puliti amak. Kasta ka di. Ay, sumat lagayam. Nakapimpintas ka. Kan madlaw anasingpot ka. Di nakapay kabailan nga ipatag ti agsyuman kan ka. Ma'am, Ayan ka diti, pudpudno nga amam. sipod pa'y basitak. Diyakon nakitkita ti pudpudno nga amak. Saan mo't na dinakdakamat day dinanang ko kanyak. Hala nga ron, agpapigsa ka. Tapno makaruwar ka ba't diti ospital, Raven? Binong, awagam ni Pining. Ibagam ta isagana na ti may sa kwarto ijabalay. Apay ma'am? Kaya't ko ang nakasagana ti pagnaadan ni Raven. Anya? Yawid yun day dyan nga obayin, ma'am? Kasta nga ron. Awan serbin at tinulungan ta. No kalpasan aron mo ti ospital kat agsubli nga agwalang-walang dita. Ma'am, Sige kit din. Awaga mo ni Pining. Tapno maurnos nan jabay sa abakan ti akwarto ijabalay. Raven, mabalin mo ti rumor di ti ospital. Ha? Kasta ka di, ma'am. Oh, apay akasla saan ka naragsakit imbagak. Di ka di maragsakan, tamakarwar ka di ti ospital. May mayat nga min di agyan di ti ospital. Taadda ka maapagiddaak. Adda kanek. Adda agas ko. Adda mangkit-kita kanyak. Ken, adda mang damdamag no adda sakit ko. Adda kadwak. Adda paglinungak no agtudo. Ken no napudot ti panawen. Ken, nasisingpet dagiti tattawa makisasao kanyak. Saan akas idi adak iti walwalang. Anaguuyong dagiti kaadwan na makasasao. Di kagdanag. Ta saan ka nga agsubli iti walwalang? Ha? Alaan ka ni balay ko. Tayjay kan nga agnaed. Agpayso, ma'am? Alaan da ka
kakadkadwayo iti balayo. Sige ma'am, sumurtag kada kayo, ta nagsinput kayo. Agbali na kababaunan niyo. Siyak ti aglabaken agdalos iti balayo. Saan ka nga agbalin ababaunan iti balay ko? Ha? Anya nga rod ngay, ma'am? Agbalin ka abisitak ijay. Ha? No bisita daklaeng, pumanawak mo't lang nga rod. Iso kayat ko, agbalinak lang na babaunan niyo, ma'am. Tapno saan ako na pumanaw iji balayo, kat adamot tanti pag naidak. Wow! Nagdakkel mo tanday ti balayo, ma'am. Nagpintas pa'y. Nagado ti kagawaan di ti unag. Naglawa ti salas. Nagadupay ti sabong iti aglawlaw. Magustom ka di ditoy? Ma'am. Itala makastra ka kiti kastoy kadakkel a balay. Nagbak ng kayo gaya matalaga, ma'am. Manipod ita. Ditoy kan nga agnaed, Raven. Agyaman unay, ma'am. Ingkarkararag ko lang nga da kumatiuray abong-abong lang apagyanan kan paglinungak. Ngem, nagdakila balay tiinted niya apo Diyos kanyak. Raven. Agyaman unay iti kinaimbagyo kanyak, ma'am. Iso tumulong ak dito yung agtrabaho, tapno maragsakan kayo mat kanyak. Raven, kayat mo ka di nga agbalin nga anak ko. Anya? Iti apagbiitlaang nga panakamamukan ka. Nariknakon ti kinasayaat mo nga ubing. Iso kayat nakadi nga agbalin nga inam? Kayat ko launay, ma'am. Ang kasanuno. Didak kayat nga agbalin nga anak yo. Kayat kalaunay nga agbalin nga anak ko, Raven. Nakalaglagan ti riknakan ka. Gapo tamariknak ti kinasayaat mo. Iso manipod ita, siya kun ti inam. Ha? Asikas wag ti amin, tapno agbalin aligal ti panagbalin mo nga anak ko, Raven. Agyaman unay, ma'am. Diyak pulos yung pagaro pang makasara ka kiti tawa mangibilang ang pamilyadak. Adamot lang hindi mo ko na pamilyak. Asana mangila ko kanyak. Anya kamaten manang Victoria, nangampun ka lang aruden, iti di mo pa'y am mo nga ubeng. Kasanon, no anak gayam ti kriminal dayay. No agbalin tulaang aparikot mo iti masungat nga aldaw. Nasingpat ni Raven. Kasano ti pan nakasiguradaw manasingpat dayay nga ubeng. Kasanaon no ibileng nakalagayam inton di kan makabaal. Nagado ti apukok amabalin mo nga ampunen no kayat mau. Tangay saan ka mayut anak asawa? Apollo, Di kala ko mga roden nagbakbakat abalasang ano mangampun ka lagayam iti di mo kapkapin ano? sumardeng kan. Diyak ka sa pulan ti opinion mo iti panangampun ko ni Raven. Manang Victoria. Sino ka kumamang question iti pagayatak? Sa anak mo at adumawdawat kan ka iti palamot ko iti inampun ko. Kan pakaragsakak ti mang tulong iti ubingag kasapulan. No saan ka abakarik na iti asi iti ubing nga awan apulos ti gaway na iti kinadangkok ti aglawlaw. Di nakarod ipada iti bagim. Tagkabsat ta nga agpaiso, ngam saan tamot nga agpada ti puso. Saan nga agpada ti linaon ti kaungganda, Apollo?
Raven, umay kamanganan, nakaidasaran ni Pining. Ma'am, Oh, apaya kitaan nakakasta. agyaman nag-unay, tamapadasak metlangan ti maayaban amangan. Apay, saan da ka nga ay ayaban amangan iti balay ti agsyuman kan ka nagnaedam? Saan dak ngay ayaban amangan? Tamanganak laeng numalpas da amin ng amangan. Anya? Ngem no awan ti mabati da amakan, sa anak meten amangan. Kasta ti trato daken ka. Uwan, ma'am. Iso nga itala mapadasak nga adda ti mangayab kanyak amangan. Iso nga agyaman nag-unay kada kayo, ma'am. Mami, ti rumbang ayawag mo kanyak manipod ita. Ha? Siya kun ti inam. Isa rumbang langarod nga awagan nak iti mayan nato pa ayawag mo kanyak. Kas inam. Kayat ko, no anyaman tinaglablabasa iti kalabas. Di mon laglagi pandagi jay. Ipamaysamon ti imatang mo iti biyag mo itan iti sidong ko, iha. Sika ti rumbeng nga adda ijay dakkel abalay ni lulam a Victoria, Fane. Ha? Mabalin ko tamot di mapanidjibalay ni Lola Victoria, Lolo. Saan akasta ti kayat ko asawan? Nangampun metlaengan ni Manang Victoria, si kalakuman ati nampun na, tadapay daranaken ka. Sana kasi jay inampun na adi nakapkapin ano? Ha? Aday nampun ni Lola Victoria? Kasta nga raw, isa ang maluksawak launay. Tanangampun kay day niti sa bali ataaw. Baybayam latan Lolo. Ay sana mabalin na baybayak. Kasanon, no dumakkel di ampun na kat ibusen na ti ame na kinabaknang ni Lola Ma Victoria. Imbesa na kayo kung mga pukume ti pangipaayan na, sana tadya ampun na. Lolo? Iso nga aramidem met ti amen, tapno saan ang maibaw ing amen iji ampun na ti pamatag na. Ket di na itad amin na kinabaknang na ang nagrigrigatan na kenkwa na. Si kagayang tampon ni Lola Victoria? Ha? Uwan, siyak nga rod. Kano pumanaw ka ditoy? Ala, saan nag-apumanaw? Tadyak to panawan na pulos ni Mami Victoria. Anya jay kunam? Mami Victoria? Gaputa isun ti Mami. Kasano ko magagbalin na mami kat awan anak ni Lola? Isuasan mo nga ro da mami? Basta kasta ti kunana ayawag ko kankwana. Tasipod innala na kundi ti balay na, isumutan ti Mami. Lola, saan na kami ka din nakikayat nga pukom? Tandang ni Raven nga ampon mo? Ne, saan na kasta, Fane? Kay kayat kayo amin nga apukok. No, kayat na kami. Api nga ro da nang ampon kay di sa bali. Api asaan langan na da kami nga pukom ti patakkelam, kampunam. Gaputa kompleto kayon iti dadakkelyo. Adapay lolo kan lolayo. Idinto ta ni Raven kat awan ti makuna pamilyana. Kasapulan na ti mangsaranay kan kuana. Kasapulan na ti agbalin nga inana amang padakkel kan kuana. Kasapulan na ti mangipatag kan kuana. Ha? Awan pamilya na? Kasta nga rod, isada kayo, sursurwen nyo ti mangipatag iti uray diyo kapkapin ano. Tauray diyo kabkabagyan, kat padayo matlaang a tao da ita. May sa tinang parswa ka na tayo, kat no ipatagyo ti padayo a tao, impatagyo matan tinang parswa ka na tayo. Lola? Nangalaak man iti imbilang ko nga anak ko. Ngam saan na kaya tasawon da ita, nga agbaliw matan ti panangipatag ko kada kayo nga apukok. Nanayunan kayo laeng, nga ipatpatag ko iti biyag.
Ita ta sobrekan iti kolehyo. Anya ti kayat mo nga alain na kurso. Kayat ko ti mangala iti nursing mami. Kalpasan na, ag doktorak to. Bayat na ita planom iha. No kasta? Kayat yu ti kurso nga alaag, mami? Awan kayat ko launay para kan ka. Kanuuray anya pa'y dayta a kurso, suportaran ka iha. Tinapatag kat naragsak ka. Agyaman ak, mami. Nagkasatak launay, tanagbalin kayo a mami. Kayat ko, siyak tumati mangipasyarkan ka iti sa bali a pagilyan. Akas iti nararamid mo iti basitak. Agpaiso? Wan, mami. Ipasyar kan tumat iti sa dino man ang kayat mo apapanan. Ipatpatag ka unay-unay, mami. Aging ga iti tong palbiag ko abigbigak ti utang ko anay imbag anakam kada kayo. Ipatpatag kamot unay-unay, Raven. Agyaman ak unay iti namarswa ta impaay nakakanyak. Dimtang ka iti biyag ko, kat napadasak tinangipatag iti anak akasken ka. Iso ano ko na maanagasat ka ta nagbalinak amamim. Nagasgasat akpay. Tasika tinang kompleto iti biyag ko iha. Awanen ti sapulak pay. Tababaan kan ka. Napadasak tinagbalin nga ina, nga uray saan asyak tinangipas nga ikan ka. Isasapay lakuma, tauray awanak tun iti sibay mo. Itultuloy mo tulat takumati panagbalin mo anasayha at atao, iti uray asino. Ken, iti sa di inuman apangiturungan ni gasat ken ka, iha. Manang Victoria, adoon na yan tigastos mo kini Raven. Imbag na mo na kanto asubalitan day jayin to nagbaybayag. Amangan ninton makaadalan kat maalalamatan ti amin na kay kayat na kang kakit. Talikodan na kamatayin, panawan na kan ngawan sirbina, tadi mo nga main kapkapin ano. Dakal ti panagtalak ko ka ni Raven. No dakkel ti panagtalek mo ken kuana, siyak, awan ti panagtalek ko ken kuana. Oray pustahan ta, panawan na kanto dayjay, numaalanan ti kay kayat na kang kamanag. No panawan naktuman bilang, nakasaganak iti dayta Apollo. Anya nga rod, kasta talaga. No agtubon ti payak ti maysa at tumatayab, kat kabailan nan ti tumayab. Panawan na talagan ti umok adim makalan na. Kat mapan iti sa di inuman apapanan na, akabailan atayaban ti payak na. Manang Victoria, Kasamot at talaga dagiti anak. No dumadakkel dan, kat kabailan dan ti dumakder iti bukod da saka. Panawan da dagiti naganak da, tapno turungan da ti naituding apapananda. Kasmat laang kadata. Awan dumata kadagiti anak anang panaw kadagiti dadakkel da. Tay di na pamilyaan kan, pinanawam dagiti dadakkel ta. Kasmat la kanyak, idi ka ba alakon ti timakder iti bukod ko asaka, pimanawak iti balay adim makkelanta. Ngamket di, jak linipat ti panagbalin ko nga anak kadagiti dadakkel ta. manang, Iso ano tumteng to ti gundaway apo manaw mat ni Raven. Kat sapulan na ti dana arumbeng para ken kuana. Maawatak to. Kat suportara kiti anyaman apanggap na. Takastamot ti papel ko iti biyag na. Ti mangigiyak en kuana tapno saan amayaw awan. Ken mang suportar iti anyaman apagimbagan na akayat na aragpaten kadagiti masungad nga aldaw. Asi dagaya man ti panagturpos mo, Raven.
Kasta nga rod, Fin. Naimbagkan ka, tagtrabaho kan. Matultulungan mo dagiti dadakkel mo ang mga asikaso iti negosyo yo. Ta businessman kamutan. Tinungpal ko lang ti kayat da. Tapnad da ka no katulungan da iti negosyo da. Ay, Fin, agyamanak ha. Ta iti pa naglabas ti panawan kat naklundak mo't langan apartes ti pamilyayo. Ha? Kunak idi no saan tag-apulos ang maaklon nga agbalin na kamang ti pamilyayo. Aklunek, saan ka kayat idi agbalin nga anak ni Lola Victoria? Nga may di nakita ka na singpat kagayam. Limagan mo tirik nakyan ka. Ngam ni Lolo Apollo ti adayo tirik na kanyak. Di nakpulos kayat ang agbalin nga anak ni Mami Victoria. Di mo ni kaskaso ni Lolo. Kasdyan na lang nga talaga. Ngam ket di nasingput mo't lang day jay, Raven. Mami, kitain niyo oh. Nakapasakit ti board exam. Ha? Ungag paiso. Naananay kan a nurse, iha. Wan nga rod, Mami. Aging gayta. Kasladyak pa'y lapat yung tinagbanagan ti biyag ko. Agyaman una iti Diyos. Tanagbalin ka, Mami. Apay nga ron nagsangit ka. Gaputadyak mas baalan ti ragsa ka marikriknak, Mami. Kasta tagtagainap pa'y lahang kanyak ti amin. Iha. Kayat ko, agtrabaho ak. Tasyak ti mang paadal iti bagik iti kinadoktor. Anya? Ang masaanan a masapul asika ti mang paadal iti bagim. Kabailan kamot apagadalan iti uray mano a kurso a kayat mo. Ado pa'y dagiti apu ko yu akayat damot ti makaadal, Mami. Adamot na dakkel da. Adamot mabalin dagiti dadakkel da. Iso a kabailan da nga rod apagadalan dagiti anak da. Basta, Mami. Kayat ko tiyag trabaho pa'y nga umuna. Kalpasan na, agadalag iti kinadoktor. Kayat ko nga ipanakil dakmat, Mami. Okay, adakan ka day ta iha. Naanyamad ti kayat mo nga aramidan, si ka nga rod ti makam mo. Dakkel ti panagtalagkokan ka. Kat amok, asika ti ad-adda amakam mo. No anya ti rumbeng para ken ka, iha. Ne, apay na yakas to'y tiriknak. Diyak ba't mauawatan? Binong! Binong! Ma'am, apay ka day? Ay, ala anak man iti danom. Ay, sige ma'am, mabiit laeng. Apay nga takas tuyak mo tan. Iminumak mo tan iti agas ko. Ay na, nagrigat at talagaan ti bakit. Tanagadon tirikrik naak. Mayat tiriknak, intun kuan, kalaat amadi. Ma'am, at tuyin ti danumyaw. Ang yaman nak binong. Sige, mapanak man pa ijisilid ko. Kayat ko ti aginan na. Sige laeng ma'am, mayat mat no yinanayo pa'y. Ne, ma'am, apa yan? Agdiwar-diwar kayo matan amag na. Ma'am Victoria! Ma'am Raven, kumusta ni Ma'am Victoria? Maoperaan ti ulo na. Tada nakita da blood clot iti utek na. Anya? Ikaasimot ni Ma'am Victoria. Agyaman nagtada kayo ang nakakita kan kuha na hindi nag-collapse. Ma'am, Ikararag tayo asapay la kumatabaligi ti operasyon na.
Kayat ko pa'y makadanay tinapahot ni mami. Kayat ko pa'y asubadan dagiti nagado nga utang ko ana imbag anakam kan ko ana. Ma'am Raven, Sa anak pa'y anak kasagana agbalin manin nga agmaymay sa. Tata Binong. Mami, baligi ti operasyon niyo. Amo ka mang mangagdak. Nga uray no awan pa'y puot yo. Adahak lang dito yung apay yo. Put-put-putak ti imay yo. Agpaimbag kayo ha. Agpapigsa kayo. Sandag pa'y pampanawan. Tasaan na ka nakasaganang agmaymay sa manan iti daytoy apiak. Sanag pa yan nakasagana mabati manan ngang maymay sa mami. Iso agpaimbag kayo ha. Di kay danag. Tadi kay baybayan. Gagingay ti kabalak. Diyak tumasubatan ti kinaimbag yu kanyak. Nga maramidag ti amin. Tapno marik na yu ti pamatag ko kada kayo. Anya ti naramid mo iti kabsat ka. Apay abinay bayam ni Manang Victoria. Siguro, inggagaram ang nagsakit. Tapno maalam mo ti kay kayat mo kan kuana. Matyo Kapitulo 5, versikulo 7. Nagasat dagiti manang nga asi, talak amon danto ti asi. Galacia Kapitulo 6, versikulo 9. Ditay nga rod mabannog iti panagaramid iti naimbag, taintun tiyempo na agapit tayto, no ditay maupay. Padaanan ti tuloy ti pakasaritan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!